kita mau mereview cara bongkar persneling versi 15.5. Yuk kita lihat gambarannya. Proses penyembelihan persneling versi 15.25. Eksekusi ini Pak Hudri bagian del bedel iki. Betul dibuka mure ya Pak. Leda dibuka dah bisa buka Pak. Sang tete. TV amal sudah lah. Ibu buka weh, yotan weh. Lima barang mulai nang Jogja. Wato iki langsung nang Jerman iki barangnya iki. Ono ini. Ono dah. Langsung nang Mersine langsung iki wis. Warna kaos. Nanti. Ini coba jok. Iki kena sikil iki. Langsung. Ada bautan juga kan? Ada baca. Ada. Oh, mak bodoh aja nih. Kemudian jadi kayak mana? Ditrek guys. Oh iya halo. Engko oleh AdSense tak bagi kabeh ya aku. On le 5.000 ya 500-an. Proses pembongkaran. Iya. Ngetrek persneling. Bau tak? Oh. Sip, Pares. Itu perjuangan ya. Perjuangan dan doa. Perjuangan itu tak berdoa. Berdoa itu tak berjuang. Oh iya. Itu doa. Iya, benar. Yo. Ya, balik.
kena wes. Kan? Delok jerone sik. Oh, ini merah beres. Hmm. Beri itu karatan dia. Karatan jong merah jong. Ini tak beres jong. Merah jong. Kurang apa lu ini, Sob? Kurang apa nih? Oh, ini. Apaan? Gigi gigi. Apanya gigi? Ikan gigi itu tuh. Oli kurang Oh, apa nyampe tut. merah dia. Kayak gini dalamannya, guys. Iya. Kayak gini semua gini. Banyak giginya, guys. Punya gigi, guys. Tapi bukan gigi sapi nih, guys. Gigi bersneling, guys. Kayak gini, guys. Setelah sekian lama ini baru bisa ini, guys. Sekian lama. Nyanyi banyak sekian lama. Oke, guys, tadi sudah tak spillkan cara bongkar Persnel 1525. Jangan lupa like, comment, subscribe. Jangan lupa komentarnya ya di akun YouTube. Jangan akun YouTube orang lain ya, guys.